phokoso kotero kuti anthu amene nyumba zawo zinali zozungulira nyumba imene ija anafika ku nyumba kuja kuti adzaone kuti chimene chimachitika ndi chani. Ndipo mungataona atafika sanafika maulemu, anafika monyoza, anafika naseka nafusa konga wasagalileyawo chifukwa nkuti akwadziwa kale. Koma kwa iwo chinali chodabwitsa kwaona kuti anthu aja akulankhula zinenero zosiyanasiyana kotero kuti wina atafunsa kuti kodi awasagalileya, taona kuti anadzaseka monyoza chifukwa samayembekezera kuti amene angayankhule zimenezo ndiye adzaphunzira kalenso aja amene iwo ankadziwa kale. Ndipo choncho Petro momwe wayimirira wauzonena kuti zimenezi ndiye mphatso za Mzimu Woyera zimene Mzimu Woyerayo walitsikira pakati pathu. Ndiye tsopano anthu aja afunsa kuti nanga ife anthu achikunja tipange chani? Ndiye tamva kuti Petro uja wanena kuti lapani ndipo mubatizidwe m'dzina la Yesu. Isaiwalo nena kuti nkuchokera nthawi imeneyi pamene ophunzira ake a Yesu analandira Mzimu Woyera ndi pamene tsopano anayamba kugwira ntchito yawo yofalitsa uthenga wabwino, kuyamba tsopano ntchito yawo yotulutsa ziwanda, ntchito yawo yolambitsa odwala ndi zina zonse zimene ophunzira ake a Yesu aja anayamba kugwira.